Kachechok nangji mata klempo ke di. Ta isu ma isu kachelongvek nangji ke di. Oh, chechok ma chechok dutpo. Ta nangpo. Lahelo kachesong lo. Nangvekpo nephan ke, la neso ke lake. Oh, nang kosonsi la pon unpo ke lake. Oh, lahelo kachesong lo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum kachesong abang ke Tinijang asonsi dokoklo. Pu longle bang cherai det tangho. Pacherai nang choklo. Choklo, papon na. Pu ta Bihari atumsi cherai detlo tangho. Oh, choklo. Bang ta kesung lo pedo na. Lasonsi itum dobomlo ke di. Pu ta MAC na bangpho bang ha Bihar pen tangho. Cherai detlo. MAC anghoi cherai detlo tangho pu. Oh, pacherai na. Itum dokliplo nonke. Eso esu aphan le bang inghu pondet seta dokliplo. Mobile phone le nangponpi ta dokliplo. Kachesong abang tini buplo. Lapen det longri apharman kachesong pulo tangte inut banghini kali, edon donni kali. Kadokave thurpak ning elam iki chedon sar, chekroi sar nangji. Lasi muhet Hanse sangho ta pulo. Nithum ke nohok kali dun thekthe hem tot phrong le pulo chesong thekpo jo. La kali. Hem tot phrong, phule kangthi, sai katiki along pen ta itum chesongdun un. Kosonlo kachesongdun un ke, kachekroidun, lahelo. Kachekroidun ta cheripik ning. Hala akimi akechok along ansi chekroidun chot ning. Nangli hala akechok chelong kachekroidunlo tangte lake kachesongse-lo lake. Oh, longle phelang ta bang pacherai det nang pu kache la daksi kachekroidunlo lake. Lasi pini Long Walk to Justice pu keng pen kedam akachesong. Pi apotsi kedamlo? Pini Karbi Anglong arlo, Bokajan homosti arlo, nangtum nang-arjudun pamenon, Bokajan homosti arlo bang 35,000 vote kejok abang do. Bang 35,000 de. Vote kejok abang dolo. Bang 35,000 angbong pen Karbi atum ko-anlo, 2,000 ta plengple. Bang 2,000 ta plengple. Koson ante lake? Longle phelang ta bangsi cherai-etlo, hithi kulat ta bangsi cherai-etlo. Anta ilitum ke aning thi abang avelang, aning kang abang avelang. Ilitum ahormu si pondetlo di. Ilitum ahormu si pondetlo, seta itum ning thi abang avelang. Lake dak Bokajan alam chotlang, along kaprek kaprek ta ponthai. Seta itum hala longle bang achiri pharo achiri suri cheraidet abang ke itum ning thithe, ining thi thekthe. Seta neli pulo ke mo pen. Mobile phone eplangvet la komatne thi ponjok te aning thi tirlap bonta. Di itum, komat amonit lo la. Kosonsi la ne mobile phone nangthi hailo. Itum ning thidunpo. Hala esonvet ahormu aphan itum chesong thek pulotangte, chesong hai pulotangte, lapu-an adangpi alongle pini hong pen kevang keche keparok aso atum nangcheraidet ke kopusi itum kangsam bri unpo mati. Lasi munthi parsik nangji itum, munthi parsik nangji. Lake eso esu apharman si bang nangthi ponjoklo, apharman. Mo eso esu atum sakuri, voreng avarsai keklem nangji anvan si bang thi ponjoklo. Mo eso esu atum beha bepar business keklem nangji, laso avarsai si bang nangthi ponjoklo. Itum asomar atum MAC, EM, CEM keman nangji, halaso anghoi si bang nangthi ponjoklo. Mo esomar, esomar atum kekim nangji ahem, katiki nangji alongle si bang nangthi ponjoklo. Ante itum pi apotsi ingsamri nangpo? Kali. Itum ta kachesong akhei, nokbe kedo akhei itum ta. Ma nokbe ave ma ilitum? Karbi atum aphurkimo along hedi. Nokbe do mati. Nokbe do itum. Ante non akai ahut ilitum koson ante ingsamri pu ma, halaso avi avedetlo ma itum along. Kachesong avi avedetlo ma itum along. Lasi don atum, rap atum, pini dak an kevang ke, lapu-an kachipaduk nangkok ke, thangta klem athai avedetlo pu aphan le dak kevang kali. Kadokave ta hem hum, itum kadokave ta kesung dorep, di, kesung dorep, anuttin kachetong kesung si kaprek. Keklem nangji athai dopiklang. Seta laso angbong pen, la kesung angbong pen, keklem nangji ason do-olang pu angbong pen akethenei akesung ke lahelo, pini det longri ke itum ke virranglo lapen chechak phrong pulotangte virdetpo. Lahelo kesung neilo. Laso apotsi, laso akesung aphansi chepame paphrang nanglang pusi nangbarplotlo. Hem rit tame chiklo jonni jonthom tame si otekang buplo. Lapu ke chipru. Chipru dokok, lapu ke kengchinglong ru pute la chipru dovai si ri paphrangpo mai letu. Kali mati di. Hala kengchinglong ru abang si chelang phrangpo ke. Oh. Non abang ke itum abang ke la Karbi atum abang, itum abang parlin chetlo, kengchinglong ru abang ke mo chelang pejo nang ho la chipru si lang ho, mas la abang si. Laso dovai si chijirlo. Karkum tame dambom nang pu abang si matha thuronglo. Hala abang chelangledetlo. Si non ta vanglo, laso akesung si kethelang, laso akesung chepameme pulotangte mo eso esu ta do thai avedetpo, thak thai avedetpo, bang parok akeng bersi do nangkokpo pusi pini ta nangchesonglo. Lapen lapu-an akachesong along ke mo pen ta pulo itum kopilo kacherapdun theke, kacherapdun theke lahelo, kachedondun. Pini dak kachetong abangphutin, abangphitin ta matha nangpo. La parok aso kechi kebi aso amen ingthan nangji puke netum ta chekroilo. La mathathip nangpo. Lapen non kachari bom atum, kachari anghoi along kedo atum, CEM, EM, MAC atum, latum ingthanthedet apot, latum si arpulo seta ingthanthedet apot latum aphan netum kroi thekthelo. La mathathip nangpo. Lapen komatne abang jongsi matha, latum klemlang bo pu matha seta chok, matha ta chok. Inghong non. Seta laso kachesong along do nangpo. Ingthan nangji, ingthan nangji pu kachesong along do nangpo. Lapen ingthanthe bomlang pulotangte mo kangsai apor ahut abang ke ingsai un thek nangpo. Oh, latum ingthanthe khangjang lo apot, pini ke election lo kangsai apor lo apot ne kroi thekthelo to mane. Chedondun thekthelo. Pi apotlo, athema parok amen ingthanthedetlo kente. Labang matha thek nangpo, la ingsai thek nangpo. Ining arlo abang ke parok amen ingthan nangji pu seta mo kejok apor ahut abang ke, la parok amen ingthanthe atum si kroi thulemdet putangte ale avelo lata. Lata parlin thuphit le pulo ta. Lasi komatne abang election campaign pu alam matha tahai, election campaign pu alam kali. Muthe pirthe along. Non ele campaign pu alam ne niji kali. Pirthe along ke, pirthe along le non dak democracy pu aron along. Non itum kedobom adet along ke aron lo lahelo. Nangli kachekroidun, kachekroidunde angthek ke lahelo. Lasi non vangbom vangbomlo, nangchesongbom vangbomlo, non pini dak do-an ta nangtum vanglo, nangchekroidun angthek ta nangchipidunlo. Laso akemang ke chun nangji pusi nangtum ta dak nangchingkidun nangchingvaidunlo. Lasi ilitum dambom nang, neli sonni alam non than ingtunglo. Kachesong ke hini atovar do. Itum akemang pachini abang hini atovar do. Isi atovar abang ke lake mo election apor ahut komat aphansi, komat abangphusi det longri aphan raikom meme ma, akhei aphan kachinghon vek ma, hala aphan nangli vote pen pahaidundet, council along pangnidundun, lake joipiklo. Itum akemang halasi nangklempidetpo ke. Di? Oh. Keklem kedam kangtung aphansi itum pahaidundetlo. Lake democracy aron lake joipiklo. Seta kalili amonit si hadak ingni damdunlo. Det longri aphan cheraikom ingtungte amonit si dak ingni damdunlo. Ante hala klem ingtungte pu mane itum chechak rong nangpo mante. Non bisar alam council along kangni atum ke jo klem ingtungte pusi pini arni an ta chechak ronglo. Ante ilitum ta lang rong nangpo ma, chechak rong nangpo ma? Kali. Nang klem ingtungte seta nangsi klemji pusi hadak nangkarjapdunlo kente, kangnidunlo kente. Lasi rat nangvailo kente. Lasi arpu cheklemnon. Arpu pacheklemji pulotangte non itum thon phurpak nangkokpo, chesong nangkokpo. Kachesong angthek koson lote, muhet pu-etlo ke. Komatne eso esu aphan bang nangchipon jokpondetlo tangte, nanglisi chibi nangkokpo ke di. Dun joyelo ke di. Isi chibi nangkokpo, lahelo kachesonglo, non ta isi kachibilo. Keche amen, parok amen, ingthannon, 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 lasi ningjekok nangpo itum. Hangkok nangpo. Laso kemang chunche tik ke itum chesong nangpo. Longle tik pu abang, itum longle tik ke itum chesong nangpo. Lata isi atovar lo. Lasi non chesongbom dambomlo, chesongbom dambomlo, ladak ke pini nangtum koson ma nangchedondun. Mo arnisi apor nanglethuji, adon tin, arong tin, ahavar tin penta netum akemang, netum akar-i ke lahelo jo pu kachepeklang nangji arni ta nanglepo. Halaso arni netum nangpachinithuji. Nangpachinithuji pu amat pini penap abang chepaklang nangkelangpo pu ta kali he, chepaklang bom achok, non akai ke mobile phone ta plengset. Methang methang phone che-en jokot, neli kamatha ke pu helo, neli kar-i ke pu helo, pini kachari anghoi along kangni atum pipo chektem kedetlo, la chepaklangnon. Arta alam avelo. Oh, nangli konatsi kedo ma alam avelo lake, chepaklangnon kadokave ta. Seta mo arnisi apor ta dothuji netum arong tin ahavar tin penta. Laso abangke akar-i alam ke chepaklang repnon pu ta thanji. Halaso ahut abangke puthot nangchetongdun nangpo. Si don atum, mo pen dak kachesong alam ta puponlo. Komatne, komatne itum aphan kethan pen nangpilu tahai. Keng pen dam varet le kopilo longpo ke. Kachesong pen le kopilo longpo ke. Laso nangthan tahai. Seta lake phurkimo alam muhe ta than-etlo. Neli asapso badun chot an avelo. Non kangtung abangke. Pirthe along ke Karbi atum ta alun do, kachesong pen kapalong pu alun ta do. Kachesong pensi kelonglo. Isi isi pipe te longlelo. Non pini itum Bharat adet, India adet kejok van ta kachesong pensi chunlo mati. Mahatma Gandhi pini tangka apaktin along Mahatma Gandhi arjan dokok. Kosonsi kedokoklo, det isi aphan pajokdetlo. Aphan ke det isi ke apo pusi pini chehoklo. Rat det thurpak. Ko-an armu chejeng, ko-an atum apran chethon rut avi athik chipidetsi pini det kejoklo. Anam tu nangkoklo, laso det isi pajokji aphan. Lasi pini itum ta kedamtang arni hem rit me chekai don rap korte mutki itum kachekak. Halahai kachekak abangke chekak naknedet nangji. Hem rit me chekai naknedet nangji. Chesong naknedet nangji. Komatne komatne atum ke akai isi ke dak si chipidet chipidetlo, seta itum hem peklonglelang. Laso abang pachunvek nangpo. Akai isi kachesong along chipidet. Ahem arit rakthang rakthang lapu-an atum ta do. Laso akemang, laso akar-i paplengji ajoine aphan. Lasi itum paplengvek nangji, kachesong angthun ke ingthunvek nangji lake. Itum dokli pen dolo. Si non laso ove ta halaso angthun, kachesong angthun kangthumdunji aphansi bor-idun bomlo, ingthum ta ingthumdun bomlo. Si non kejutsi neli kethan kangtung abang lahelo, nanglitum pini adon tin abangphutin seta, ne ke nahok ta lele le, chinidunde le, ne ke chesongdun thekthe bo pu la matha nangne don atum. Nanglitum anuttin akamatha, anuttin akar-i ta hala ta lamthepiklo. Lasi munthi pamenot. Pini keche kebe parok aso atum Karbi Anglong alongle pacherai det la, laso alongle chehang unthu nangma, chehang unthu nangne ma. Nisu nisu apharman bang pondet la, chehangdun nangma, chehangdun nangne ma, matha-ikdet non. Jongsi matha, jongsi chehang unthu nangji, chelong thu nangji pu matha pulo tangte, laso kachesong along itum chekroi sarna, cheton sarna. Lahelo, alam le, jongsi le than pading sita, jongsi le kokodak sita pati kipum betlo mati di. Lasi, lam kethan ta padingnelo, jongsi le than sita, dak nangkele nangpu ke. Si neli pu-an the pharo, the suri kethan ke, the vetlo, parok amen ingthan nangpo. Cheton sarlo ke di? Oh. La-an, la cheton sar nangpo, la-an vetlo. Lasi, la cheton sarlo pulo tangte daksi ilitum kachesong alongsi do nangpo, laso akemang, laso asong alongsi itum ke arjap thip nangpo. Lahelo. Si, pini dak nangtum rong asar ta do tahai, lapen dak kethe keding atum song kaprek kaprek along jabangpo jabangpi atum, pipo phurun, lapen ilitum asong along dak Socheng Dhenta CC along akongchun abang, lapen anparta dak PS along ameiphu, pen ilitum bang raprap, nangthondun akorte atum ta do, si kadokave aphan ilitum pu chingki chethan long, chimum long apot ning sampiklo. Si kadokave aphan pu amutpi choro si lamthe ta ingtonkoklo, kardom. Ilitum ahokpet athikpet alam ilitum non Sar Angtong Kipeng ilitum arjudun longlo. Si kadokave sitame matha ponpo lapen ke ning chipi ponpo pusi neli ahin pen sitame ning thelo. Lasi non abang ke sar atum sitame kevang heloving apotsi alanglitum lam than-o-elo pusi pulo. Lasi alohi atum ahin pen ke Sar Angtong Ingti henlo kejutsi lam kethanlo. Lasi non kejutsi kachorolo lapen ke mei tiriplo lapu ilitum Sar Jensing ahin pen le ilitum lamthe arjupon nang, pajut ta pajut tokpo alangli ahin pen.